Ya malor se fua malangi masa mo o tunu pele. Ya mafata se fo e male. Male uso ya frisco. Ya sita se fo uso wala lon musika. Ya nei tali pese. Ya si fia fo va tu lungo se fa tu ngai va penao na fa manga ye ni fia. Ya fa malu wale fa ngolo saka ma. Fa ngolo suo mo fa la ngolo koko. Ya ngol ngai pese le samo mo samo asul polonga. Tu fa tisia la ma to male uso ya makaris. Pole uso fo ia DJ Mac ile SOF protection ya manusia fisco ya male so au na fa ta wa ye style ya la wakta ko wasole polonga samo Frisco DJ Mac Iggy Style Samoa Samoa, yeah. Samoa, Samoa, so. Teo ke ngofua o mga kuale whainga ka mga kuya sola i le polonga whalongo ia so uma e momomo ale loko pe oso fo le ika i le wha makala mai o kalaga o kala i kukalinga i kua a ia sola e ola le makiwa polonga makela inga e mai mau pe anga iai o so ukeimi mangua kuua kuolo ulima sa ilinga o le pule kelele koko masaa Samoa mo Samoa e mai lava isa sa e se pa ia fo isi sifo o mai ia so ngewa whaingo fia mea uma ia ile sa o konga wangia ngia fo le fua o fere nge la lorangi e ke ngofua susu ele fa malama ma e kilo mai e va ia nge se aso e kelele mai ai ka eva nge Samoa you know ia e mo ia inga e wo fo le makalasi le we ia yo ka ko nge Samoa se se kia me uma eva kala ngoa Samoa mo Samoa Samoa, yeah. Yeah. No aku ngupele Samoa wala uno ele vasaloa e no ofia ina kula sa vali malau kaukala Joy ese a Samoa mai aku ngu malama masawa le faralo man i Samoa na ia so popole e fai ngofia mea uma i le faa mole Samoa ia so rasa kausa ili le sao konga ngai ku awa mavae sa la ko wamo le polonga le vela mafai ngaka makou ke faa pea i foi aya Samoa ia so ngei Samoa la se ki mea uma o kongo ai ngai do le ya lo va lo fofia kau kua lo kau sio makua lo fai vai ngai kau uma le mangu ia lo kau kua alo fai au kwa oi o Samoa ia fa penga le fai ngora ngai oi ele kulisi ka fa fa maka fu ia la ko waka ai usu le fai popo e vele lo maumanga Samoa le ngiu sa loko vai mai le polonga ia i le atua i loanga le nei malona lo fa